Dari tim Pojok Nirwana meminta maaf kepada kalian semua. Mohon maaf lahir batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Saya dan tim mengucapkan minal aizin wal faizin. Mohon maaf dan lahir dan batin dari kita semua apabila mungkin dari kata-kata atau tingkah laku dari kita semua yang kurang berkenan di hati pemirsa atau yang menonton channel ini. Saya mohon mewakili dari semua tim memohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita saling mendoakan mudah-mudahan kalian semua juga diberi ampunan oleh Allah, diberi maghfirah oleh Allah, dan kedepannya mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, diberi limpahan rahmat dan rezekinya. Amin amin Allahumma amin. Sehingga untuk sanggup ibadah, untuk bekal untuk beribadah ke depannya agar lebih baik dari tahun-tahun yang sebelumnya. Itu doa kami kepada kalian semua. Begitu juga dari kalian semua yang sakit, mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah, diberi kesehatan seperti sedia kala agar bisa beribadah kepada Allah dan bisa beraktivitas seperti biasanya. Kali ini saya akan langsung mencoba penyebab penyakit. Tapi pernah terjadi keanehan-keanehan apa di rumah ini? Pernah kadang-kadang itu kayak gini wong kriwat. Oh ngono. Kriwat. Ada sekelebatan ngono kita ya. Seperti wong lah. Berarti mungkin ngono mengantisipasi dari hal yang kurang baik, nanti akan kita cari semua, bongkar semua apapun penyebabnya itu. Mula sangka iku nek engko ditarik di mediator, kita semua bisa menanyai atau bisa tahu secara langsung. Apabila ada gangguan dari sekitar, nanti sekitar sekalian ditarik pisan, dibersihkan semua, terus dipagari. Begitu juga ada dalam tubuh juga dipagari semua. Jadi selain dipagari omahe, ya dipagari awake ngono. Jadi dimanapun berada kita akan diberi keselamatan. Rene lo mlebu apa-apa Mas? Do ngamping ning kono. Kene. Kene. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Semua penyusup, semua pengganggu kotam dan kotam yang ada dalam tubuh semuanya terikat, ketarik semuanya. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bersih semuanya, bersih dari semua penyusup, dari semua gangguan. Ya Allah, dengan seizin beliau Sang Yang Nurjayani Nirwana, apapun yang masuk ke dalam tubuh ini otomatis tidak bisa menyerap, tidak bisa mengambil apapun dari tubuh ini. Sallallahu alaihi wasallam. Yang masuk hanya yang asli, yang saya tarik. Selain yang saya tarik otomatis tidak akan pernah bisa masuk. Apabila memaksa masuk langsung hancur, meledak, terlempar semuanya ke neraka jahanam. Allah, terlempar semuanya. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk orang yang saya tunjuk, apapun penyebab atau yang menyebabkan batuk selama ini, yang terkuat ketarik ke tangan saya, Allah masuk. Sallallahu sinkron dengan tubuh. Masuk dengan sempurna. Sinkron dengan tubuh. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi. Apapun yang menyebabkan sinkron, menyesuaikan dengan tubuh. Sallallahu alaihi. Apa aku ya, masuk, aku cuma narik sih menyebabkan batuk nih gue baik, aku sambil mangga nih kono wis apa lagi?
Berarti selama ini sing gawe batok kowe? Iya. Kowe? Kenapa? Saya akan menarik semua yang terkuat, yang bikin batuk, yang menyebabkan batuk, ketarik dan masuk ke mediator. Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Berarti kowe sing terkuat pisan iki ya? Kowe ning kono karepmu dhewe apa enek sing ngongkon? Enek sing ngongkon? Rasa mengkat. Sebab lebokno ning kono ku apa ae iku? Kowe wis kenal aku borong? Wis ngerti borong? Ayo cek enek tere anu cek lawan aku. Rasa melu-melu. Rasa melu-melu. Lah kowe mengganggu gara ra gelem diganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Kongkonan apa wong apa karepmu dhewe? Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Allahu Allah. Sallallahu ala Muhammad. Seluruh khotam-khotamnya dukun, seluruhnya, semuanya terikat, semuanya ketarik, semuanya dari golongan jin, setan, iblis, siluman, semuanya ketarik. Seluruh khotam-khotam yang dimiliki dukun, yang ada di pusaka, yang ada dalam tubuhnya, semuanya ketarik ke tangan saya. Semuanya ketarik ke tangan saya, semuanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Semuanya khotam-khotam yang dimiliki dukun, semuanya ketarik ke tangan saya. Sallallahu ala Muhammad. Teman-temannya, murid-muridnya, guru-gurunya, yang membantu semuanya ketarik semuanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allah. Semuanya terikat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Semuanya terikat. Sallallahu. Semuanya terputus dengan juraganya. Allah. Terputus semuanya. Allah. Yang mau masuk Islam selamat, yang tidak mau masuk Islam langsung terlempar ke kawah Gunung Merapi, bumi tingkat 10. Allah. Sallallahu ala sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Semuanya masuk dalam bumi tingkatan 10. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan seizin beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana, seluruh khotam-khotam yang disuruh menyerang ibu ini, seluruh khotam-khotam yang dimiliki dukun, semuanya, orang yang membantunya, murid-muridnya, guru-gurunya, semua khotamnya ketarik semuanya, terikat semuanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya alfi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allah. Semuanya masuk ke dalam bumi tingkatan 10. Allah. Ya. Seluruh ilmu-ilmunya dukun yang dimiliki, orang yang membantunya, murid-muridnya, gurunya, semua ilmunya terikat semuanya, ketarik semuanya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allah. Allah. Semuanya kembali ke Lauhul Mahfuz. Allah. Seluruh ilmu-ilmunya musnah sampai bersih, tidak punya ilmu sama sekali. Allah. Semuanya kembali ke Lauhul Mahfuz. Allah. Saiki bersih neh batur mau apa sing mbok ning kono iku, sing mbok dekek kono dipuki kabeh. Atau tak bakar, tak beleh. Tolong dhisik. Tolong. Gelem dipuki apa ora? Tolong. Ikatannya terbuka. Allah. Otomatis melok ke ikat ya. Ayo tarik kabeh apa sing ning kono. Apabila kamu
tidak mau tunduk dengan guru saya, maka kamu akan terbakar menjadi abu neraka jahanam. Wallah. Ayo tarik semuanya. Tarik semuanya. Engko ora tak siksa kowe. Ayo tarik kabeh seenak-enake. Semua teman-teman kamu yang ada di dalam tubuh dan apapun yang sudah ditaruh di situ semuanya tarik kabeh. Iki wadahe sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad iki wadahe. Kekuatanmu yang paling kuat, yang paling besar di antara mereka. Semuanya kalah karo kamu. Wah. Takna kabeh, Mbah, gak apa-apa. Nanti tarik kabeh. Tempat iki semuanya sallallahu alaihi Muhammad. Semua yang masuk di sini otomatis langsung lebur. Ya entekno sampai entek kowe rasa beli aku langsung terpotong-potong. Apabila kamu berbohong belum bersih langsung terpotong-potong. Lha kowe apa beli aku? Pedang 1000 pedang siap. 10 cm dari tubuh Allah. Tarik kabeh sanak-anake. Kayak wis enak rasa kaya tokno kabeh. Ayo ditarik kabeh sanak-anake. Sasak. Ning ndi rasa? Seluruh khotam yang ada di rumah semuanya terikat, semuanya kumpul menjadi satu. Khotam-khotam apapun yang di sini semuanya dari golongan jin, setan, iblis, siluman semuanya ketarik. Kabeh sene kene. Ya sene jero awak iki cek ora? Jero iki kabeh. Sene jero awak iku cek urung resik. Paspor apabila kamu berbohong maka akan langsung membakar kamu. Nek kamu ora berbohong tidak apa-apa. Iku sing ning omahe iku, sing ditanam ning kono iku. Kabeh arep iki. Dan awak cek ora apa ning awak iku. Sing bersarang ku kabeh apa ku sing ditekek. Kekuatannya bertambah sesuai yang dibutuhkan, otomatis Allah menjadi yang terkuat di antara mereka yang ada di dalam. Semuanya kembali ke orang yang mengirimkan dan orang yang menyuruhnya. Kembali 100 juta triliun kali lipat. Allah. Khotam-khotamnya semuanya hancur, lebur, terlempar ke neraka jahanam, masuk ke dalam bumi Allah. Ayo resik kabeh. Yang mau otomatis selamat, yang tidak mau langsung. Ya Rene. Rene. Mulai. Tapi tetap leburannya malah beneran aku. Coba iki dukune. Mang kodame iki dukune langsung.